Ada di dalam wirid, setelah wiritan-wiritan, kalau banyak diisian wiritan-wiritan itu ada salah satunya telah wirid yang sebenarnya diambil daripada doa Rasulullah. Allahumma inni a'udzubika minal faqr. Nabi kita itu berdoa atau minta berlindung kepada Allah daripada fakir. Nabi kita berlindung kepada Allah daripada fakir. Ujar ulama, itu telah maksud daripada Nabi berlindung kepada fakir itu sebenarnya bukan fakir yang kita paham, yaitu atau fakir di dalam definisi fikih penghasilan itu kurang dari separuh keperluan. Itu biasa kalau di dalam fikih disebut fakir. Adapun miskin itu kalau di dalam fikih penghasilan lebih daripada separuh, tetapi kada cukup juga lagi. Jadi antara 50 sampai 90 lah itu miskin. Bila di bawah 50 keperluan 100, sementara penghasilan 20, 30 itu fakir. Itu definisi di dalam fikih. Tetapi kalau di dalam masalah tasawuf lain pula. Nang dimaksud dengan fakir dan Nabi berlindung daripada fakir, itu sebenarnya adalah yang disebut sebenar-benar fakir, yaitu khauful faqri. Khauful faqri. Itulah penyakit yang sebenar-benar fakir itu adalah takutan fakir. Takutnya itu, sifat itu ada di dalam hati, takutan benar kalau ya makanya kadang-kadang orang ini sugih waktu itu, cuma orang sugih pun karena juga penyakit ini buktinya dah taruh saja kada pernah merasa cukup. Napanya takutan kalau satu saat kena aku garing, satu saat tuha, satu saat apakah apa yang memerlukan. Jadi ketakutan ini kada pernah selesai. Makanya orang mencari dunia bila kada mau tuntung. Apa penyakit yang sebenarnya? Khauful faqri. Sudahnya nang dasar kada bercukupan tadi luar takutannya merasa kada nyaman kayak apa supaya terbebas daripada kefakiran. Dan sampai-sampai apa aja tadi tuh bukahnya tuh kayak apa supaya jadi duit, kayak apa supaya bertambah harta, kasih itu aja tuh. Jadi asal usul penyakit kita tuh di situ. Lalu dari situlah tadi nang terganggu ibadah. Karena kesibukan, jadi bukan kefakiran nang mengganggu ibadah, kefakiran dalam artian kekurangan harta, tetapi sebenarnya adalah ketakutan fakir nang ada di hati kita. Ya, makanya dikisahkan ada seorang nabas, pencuri kain kafan. Nah, itu ada kisahnya, itu terkenal kisahnya itu di zaman Sayyidi Abi Yazid Al-Bastami. Nang bertobat itu pencuri kain kafan nang sudah bertobat di tangan Abi Yazid Al-Bastami. Lalu menjadi murid sidin nang baik. Lalu pernah ada orang bertakun waktu takumpulan apa pengalaman kami? Kami hendak tahu pengalaman bahari. Apa min ajaib ma ra'aita inda nabshikal qabr? Apa keajaiban yang pernah engkau lihat waktu menggali kubur itu, kayak apa keadaan mayat di dalam kubur? Kan kita kada tahu lagi, sudah kita kuburkan. Adanya nih tahu, siangnya dikubur, malamnya dibongkarnya, diambilnya kain kafan lalu ditutupnya lagi. Lalu orang itu berkisah, nabashtu aktsara min alfi qabrin. Aku ini selama profesi itu lebih daripada 1000 kubur nang aku bongkar, aku ambil kain kafan bahari. Dan aku lihat lebih daripada 900. Itu tapaling daripada kiblat. Bahkan ada di dalam satu riwayat kisahnya itu cuma 2 daripada 1000 itu nang tatap menghadap kiblat. 998 itu tapaling. Itu mengajutakan nang mendengar berataan tahajud, berataan takutan. Ada dikira kayak itu keadaan orang di dalam kubur lebih banyak nang tapaling daripada kiblat, daripada nang tatap menghadap kiblat. Padahal sabarataan asalnya seluruhnya menghadap kiblat. Kada mau kita di hendak mayat membelakangi kiblat. Tapi kenapa maka sudah malam harinya sudah tapaling. Dan lalu mereka bertanya kepada Abi Yazid Al-Bastami, wahai imam, apa sebabnya? Ujar Abi Yazid Al-Bastami, menurut aku itu adalah sebabnya asyak fi wa'dillah birrizq. Keraguan-raguan di hati manusia dengan janji Allah bahwa rezeki itu sudah dijamin oleh Allah.
Nah, ia nang disebut penyakit khauful fakri, tadi ketakutanan kita ini fakir, seakan-akan ya tadi tuh rezeki itu belum dijamin Allah. Padahal Allah sudah menjamin, bersumpah pulang Allah Ta'ala. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Sudah siap, ujar Tuhan, rezeki ikam itu di langit sudah siap. Dan apa-apa nang cagar jadi bagian ikam itu sudah kusiapakan di langit. Kada batah salah aku manjurong kalain, dan pada waktu nang ditentuakan, pada tempat nang ditentuakan, kada usah lagi dipikirkan. Tugas ikam aja tadi dua macam, menuntut ilmu, beribadat, itu nang penting. Nang cuma kita malah kayaknya nang tugas ini nang kada tak urusi, nang sudah dijamin, sudah dijanjikan, inilah nang maulah pusing. Nah, karena keraguan-raguan inilah jadi dipaling, na'udzubillah, mudahan kita selamat berata. Rezeki dijamin Allah. Nah, kemudian yang kedua kita disuruh berusaha. Nah, ini syariat karena di dalam dunia ini memang negeri usaha. Dunia darul amal. Cuma usaha itu kada ada sangkut pautnya dengan rezeki. Kada menghasilkan apapun, sekedar usaha. Antara usaha lawan rezeki kada ada sangkut paut. Putus sama sekali. Itu yakin man kada ada. Kalau bilanya makin cangkal, makin banyak pakuleh, bila pakuleh tadi kada ada sangkut paut. Putus sama sekali. Ujar guru, kalau bahasa sidin tuh kusyif tuh, watuli tuh, artinya aku sudah dibukakan Allah secara hissi dan secara maknawi. Dasar antara usaha lawan rezeki itu dasar kada ada sangkut paut sama sekali. Dan cuma ini kita jalani aja, kenapa maka digawe ini disuruh Allah sekadar melaksanakan suruhan Allah, itu benar aja. Jangan ada keyakinan, dan ini hubungannya lawan iman. Barang siapa menganggap usaha ikhtiar maha silakan syirik. Berarti ada yang memberi bakas. Padahal kita sudah belajar jelas. Ta'fira li syai'in minal kainat biquwatihi wala biqabihi. Nah, di antara kainat itu ya usaha ikhtiar kita, berdagang kah, maunjun kah, bahuma kah, jadi pegawai kah, kenapa apakah, mengambil upah kah, gawian kita. Kada ada sangkut pautnya lawan rezeki kita. Itu harus mantap-mantap dulu tuh. Ada dua orang bersaudara bahual. Ujar nang ading, rajaki itu lawan usaha kada ada sangkut pautnya. Rajaki semata-mata dari Allah. Usaha kada ada sedikit-dikit mempengaruhi rajaki kita. Ujar nang kakak, ada rajaki itu jakanya kada ada sangkut pautnya, kada ada pengaruhnya, kadanya disuruh bang. Jadi mesti ada juga di situ pengaruh daripada usaha. Ada ujar nang ading, ada ujar nang kakak, bahwa berdua. Lalu nang kakak ini muyak adik ini ngarasi aja, ayo kita buktiakan ujar nang kakak kayak saja. Kita buktiakan, ayo ujar nanding silahkan buktiakan. Lalu turun nang kakak tadi. Nah, aku hendak berusaha. Ikam berada aja di sini. Aku hendak berusaha, ikam gak ada berusaha. Siapa nang dapat rezeki? Lalu turun sampai ke halaman. Sekalinya di halaman tadi ada pohon apel. Kemudian ada buahnya gugur. Lalu dijatuhlah oleh nang kakak tadi. Lalu dibawa balik ke rumah pulang. Hendak membuktiakan bahwa apalnya katanya mau datang bang, namunnya kada berusaha kayak tata. Aku paling gak kan usahanya turun tadi. Ada mana apal dijatuh, apal seorang juga bang di halaman rumah seorang juga. Nah lalu mbak sudah dibawa apal itu naik ke rumah, masuk lagi ke dalam kamar nang ading tadi, lalu ditawakakan lawan ading. Nah jelas tak boleh kok disambut oleh ading. Percayalah ikam harus berusaha. Ada jenade yang tetap aku nangaran rezeki itu kada ada sangkut paut lawan usaha. Ini sudah bukti. Mana jenade yang tutin aku timba itu tin pengaruhnya apa? Napa itu? Itulah aku nang mencari apalnya, katanya mau datang seorangnya bang katangan ikam diposute oleh nang ading apalnya lalu ikutan. Ujar nang ading nangaran rezeki itu kah nang manjatua nang mamakan kah? Nang tukang jatua, nang tukang makan dan nang kakak. Berarti ini raja ke siapa kak? Raja ki ikam. Ulun mencarilah. Ada nang mencari siapa? Mencari tuh ya. Seorang nang mencari kada memakan, nang duduk memakan.
adalah sangkut pautnya lawan usaha kadada. Siapa ampun rajaki itulah nang mamakan.